لا نبي بعده، أما بعد. Yang menghormati, pertama sekali, Mak Rifin, Pak Imam Katik Masajik, sataruihnyo bapak dan ibu, induak dunsanak yang hadir. Bersyukur kito kapado Allah, bersalawat kito kapado Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah kito cukupkan sedemikian. Kini kito mulai pembukaan wirid kito, yang alhamdulillah lah 2 bulan kito beristirahat. Lah 2 bulan, Mak? Labiah saketek. Kini kito buka baliak sabananyo wirid kito kan ari Akaik. Tapi karano malam tadi ambo di mangaji di Kandis. Kandis tu ado nak andeh nana. Nah, mungkin sobok awak tahu. Nyo nak suaronyo di KMR, Ikatan Keluarga Minang Riau. Nah, sudah tu, ari Akaik ka tibo ambo di Bengkulu. Jadi, kalau bapikia-pikia, kasudahan ni bilo ka wirid Mak Ipin ni. Kayak tibo ambo Bengkulu, wak. Ah, tu baundur lo sakali lai. Ah, tu mangko ambo telepon je tak patang, tu mirip. Jadi, bersyukur kito kapado Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Salawat dan salam samo kito hadiahkan kapado arwah junjuangan kito, yaitu Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun kaji kito, adapun kito mangaji tarekat, makna tarekat, jalan kapado Allah, tibo di Allah mangko ka baganti. Jadi, kalau kito bertarekat, artinyo mangkaji jalan baa kito bisa mangana Allah. Jalan nan partamo ka Allah ko, Jun. Nan partamo sakali, jalan untuak mangenal Allah itu, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabb." Barang siapo nan lai mangkaji atau mangkenal dio akan dirinyo, sabananyo bisa mangenal la ilaha. Jadi, kaji nan partamo tu tahu jo diri awak. Diri dibagi tigo. Nan partamo, diri nan terdiri. Nan kaduo, diri nan tersembunyi. Nan katigo, diri nan sabana diri. A namo itu, Tuangku, diri nan terdiri? A'yan kharajiah, tubuah nan kasa. Asalnyo ampek, aia, api, angin, tanah. Ado awak tu, kulik, dagiang, urek, tulang, hati, jantuang, gabu, buah pungguang. Nah, kalau kito untuak manuju Allah Subhanahu wa Taala, mangko karajiah nan kasa ko, Pak Ibu, kito bao mangana Allah. Kito basuci, kito basuci lahia jo batin, lah suci, lah barasiah, baru kito wajjahtu wajhiya lillazi fataras sama, wa adoan. Wa adoan wajah wak kapado Allah. Baa tu, Tuangku? Sabab lamo jo lambek kito akan kembali. Innalillahi wa inna ilaihi, kito ka pulang kapado Allah. Mako sabalun itu, mangko kito barasiahan dulu mandeh. Kito barasiahan diri, kito barasiahkan hati, kito barasiahkan nyawa, kito barasiahkan sifat dan wujud. Lah barasiah beko, baru kito sarahan kapado Allah. Bara kali wak rasiahan tu, Tuangku? Limo kali sajo samalam ne. Limo kali wak mandi, cubo pikia. Awak ado batang nareh siko mah. Pang dalam ko ado batang nareh. Muko mah jo batang nareh tu indak? Batang si paku namo itu. Batang nareh di ma laluannyo? Bayua, eh. Di anu, di simpang ampek Sungai Sirah, eh, simpang limo ni, eh. Di jambatan tu, talatiang tu, iyo, anu namo itu. Kalau campur kaduo nan tu, Bai. Wah. Ah, cubolah batang nareh tu muko umah awak tu, awak mandi limo kali sahari, Umi. Kiro-kiro Umi lai ado jo dakih awak kati lai tu. Iyo, pi kadang ado lo urang tayo tu di rumahnyo ndak mau mandi. Ah, tu lo paja nan ka tulah ne. Ndak amuah je sato doh. Nantil. Ah, ko ibarat. Jadi kato Rasulullah, sumbayang limo kali samalam itu bagaikan batang aia yang ado di rumah anda. Maka mandilah anda. Bilo awak barasiah, lun tantu ka kumuah lai doh, lun tantu ka badoso lai doh, awak lah bartobat lah baliak. Nah, ikolah guno e kito berwirid. Disuruah dek guru maulangi kaji, supayo nak takana juo, supayo jan lupo awak, supayo bisa awak pulangan diri. Mutu anfusakum qabla an tamutu. Pulangkan diri sabalun pulang. Sanang awak kalau lai lah dipulangan tu. Tapi kalau ndak dipulang tu, gabuik gagang. Tibo malaikat mauik. Angok masih di awak, hayek masih awak punyo, kudaraik masih kudaraik awak, iradaik masih iradaik awak, samiak basir kalam masih awak punyo. Tibo malaikat, dibanjun itu aja. Tunggu lu, kai, ndak bisa. Urang lai mangaji, pi awak namuah sato mah ka pandai mamulangan, mamatikan diri sabalun mati. Tu baa caro Tuanku? Ah, sabalun nan mananam datang mamubuik, sabalun nan mampunyo datang manjapuik, pulangan ciek-ciek. Atu guno kurah diri. Nan wak kurah sakali sabulan ka Piaman tu, atu nan mamatikan diri. Tiok ka sumbayang bakejan, tiok ka sumbayang kurah diri dulu. Ka lalok kurah diri, ka pai ka kama kurah diri, ka manga-manga e lah. Ka malain disuruah apo, kurah diri. Ya. Ndak payah awak deh. Tamau ka suami lu tu tak kurah diri lai lah, ka ati lai. Kama ka lai, lai lah lai. Walau ngaji ni, lu ndak ngaji tu, wan ado anak lai. Ndak ka baranak lai. Oh, etek mantang etek lah ndak baranak lai dah, kato. Lun tantu etek ndak baranak lai dah. Cubo balaki lu nyo. Wan duo lah banyak nyo, nang. Ndak, ko kana matah ka duo batigo. Ha. Ha, tuo ngalo itu lo dipikian. Awak nak baranak, nunggu tu manga baranak juo nek. Dulu kan alah baranak mah, lah cok baranak dulu pado kami mah. Anak lah limo. Ha, lah limo, manga baranak juo li. Awak ka awak je baranak namo itu. Ah, lah liek. Jadi, nan partamo sakali jalan mangana Allah tadi, mangkaji diri je. A diri awak tadi asa, aia, a di awak aia tu. Api, a di awak. Angin, a di awak. Tulang, a di awak. A tu api, aia, angin tu. Api tu darah pado kito. Aia tu tulang pado kito, angin tu urek pado kito, tanah tu dagiang pado kito. Kalimahnyo la ilaha illallah. Itu kalimah nan ampek. La kalimah syariat tubuah pado kito, af'al di Allah Taala. Ilaha kalimah tarikaik nyawa pado kito, rasio di Allah Taala. Ila kalimah hakikaik sipaik pado kito, Allah kalimah ma'rifat. Nah, di kalau kito kaji itu, Tuanku, maka ternyata diri kito api, angin, tanah, wak pulangan, balum mamulangan ko, wak pulangan tanah kapado aia, sabab asa tanah ko dari aia. Aia ko wak pulangan kapado angin, sabab asa aia dari angin. Angin ko wak pulangan kapado api, karano angin ko dari api. Api wak pulangan ka Nur Muhammad, wak pulangan kapado sipaik jama jo sipaik jalal dari la ilaha. Berarti abih api, angin, tanah, kena tingga Nur Muhammad. Di caro mano ko, nan ampek api, angin, tanah ko juo, ah. Ko ampek api tubuah awak ko, ah. Wak pulangan ka asai kapado nur atau cahayo Muhammad. Dalil ko, "Ana minallah wa alamu minni." Aku dari Allah dan alam ini dari aku. Kecek Nabi, "Aku ini dari Allah dan alam semesta ini dari aku." Dipulangkan awak kapado asa awak lo. Asa awak dari cahayo Muhammad, cahayo Muhammad dari sipaik jama jo sipaik jala, sipaik jama jo sipaik jala dari la ilaha. Berarti kalau langkah tigo, ngku pulang Adam kapado Muhammad, Muhammad pulang kapado la ilaha. Kalau pulang ko ado jo awak siko berarti lai. Kini awak mangaji siko ko, pulang awak ado awak siko. Awak urang Adami pulang ka Muhammad, ado jo Adam lai. Muhammad pulang kapado Allah, ado juo Muhammad lai. Lah, ado tingga lai qiyamu binafsih, Allah berdiri, kalau Allah lah badiri sendirinya, tentu kita tidak ada. Subalun tibo di situ, di sikolah kito basariaik mandeh. Basariaik ko pongko, maikuik bak barapo suruhan Allah, mangarajokan larangan la ilaha illallah. Kalau lai wak karajoan nan disuruah Allah, wak tinggakan nan dilarang Allah, insya Allah badan nyaman. Nyaman ko sanang. Pi bilo nan ditagah Allah tu wak kajoan, onde. Paniang, susah, ndak amuah bahagia. Dicaliak pitih banyak pado awak, Jun. Awak bagana pitih jo upah ka sawah, ka ladang, bana jaguang tu bagana pitih awak. We nak do jo upah do, tangan aja, nunjuak aja kayo pado awak. Tapi mato ndak muah lalok do, Tuangku, baa jak angko. Baa caro, mato ndak muah dilalokkan. Pitih banyak, makan aja candai ka ma, makan aja ka Padang. Tacirik ka Pasaman. Galak lu si Pai. Iyo. Jo dek banyak pitih, pai makan ka Padang. Ha, beko madu tibo di Padang Pasaman. Ha, malalok lah di hotel, ndak muah lo, Tuangku, paniang sibuk. Tando a tu, Tuangku? Tando ado dalam kehidupan itu nan dibuek nan indak diridoi Tuhan. Pi awak pikia-pikia, awak ndak semewah tu bana doh. Makan biaso-biaso jo awaknyo. Rumah awak ndak lo ancak-ancak bana doh, biaso-biaso jo. Pi baa kok bakaruah lalok, kadang talabiah lalok awak tu. Urang lah jago jalimo, kadang awak jam 7 baru jago. Sanang nah lalok awak tu nah. Ha? Sanang lalok awak nyo ko. Ndak ado bamasalah awak tu doh. Ndak ado masalah doh ko. Pi kalau pangkek tinggi pitih banyak tu dilarang, ndak dilarang tu, Ibu. Boleh bapangkek, buliah. Buliah banjir pitih banyak, buliah. Buliah jadi urang kayo, buliah. Jadi artis, buliah, buliah, buliah dolahnyo. Cuma ingat, di samping profesi itu ado kewajiban kito dengan la ilaha. Kadang-kadang kan dunsanak awak kadang ndak takana iduik ka batuka jo mati ko doh. Kecek e we nyo ka takah ko je. Kecek e ka mudo je salalu. Kecek e ka bapitih jo taruih. Kecek e ka gancak jo taruih. Indak. Ado waktunyo, ado saatnyo kito di ateh, ado saatnyo kito di bawah. Kito iduik kan samo jo roda bana e. Yo. Nah, nan dimakan ni padi awak mancik sanar. Mancik pe awak jadi tadi. Ado nyabik cak lah e. Pak bajak je lah 600 ko, Pak. Alun bali banih, alun bali pupuak lai. Jadi makan mancik. Ah, di sikolah saatnyo kito takana ado kiro e nan bakuaso. Ndak manuruik rencana awak iduik ko ndak. Rencana awak tu ikhtiar awak, doa awak kato, "Ya Allah, ya Tuhan, kok padi ancak pe padi ne, ya Allah. Kok manggaleh awak tajua ne, ya Allah. Kok sakik awak cegah ne, ya Allah." Pi putusannyo, nan asil sabana e hanyo dari Allah saja. Beko tasuo nan indak katuju, tasuo nan katuju, duo-duo e datang dari Allah Subhanahu. Ah, kalau datang dari Allah, ya udah. Apo nan ka dibuek tangko, ah, nan ka disasa, ndak ado sasa celah doh. Maknyo, terima apa adanya. Apo nan dibagi Allah, itulah nan dipaguno untuak mangana Allah Subhanahu. Setelah itu, ibu-ibu yang berhormati, sudah tubuah, sudah yang karajo apo jalan itu ko? Nan kaduo, a'yan sabi, ako nyawa paruik kito. Dicaliak we e ndak nampak, diimbau we e ndak bunyi, diawai ndak taraso, pinyo ado. Alah pernah awak sobok jo angok awak? Nen angok, nen duo kali sobok, nen ndak ada. Ndak ado sobok-sobok angok, ndak ado sobok angok awak tu lewat sampai kini lah. Pilih picayo angok awak ado. Ah, tu namo e a'yan sabita. Nyo ndak ado pakai tuo gitu doh jo. Oh, dulu angok awak lah lamo pakai tu lah agak latiah kini ndak. Angok tu ndak ado pakai tuo ge dah. Ndak ado pakai mudo nan tuo jo mudo tu awak. Ah, nyawa awak tadi tu rahasia Allah. Ndak buliah dan ndak ado urang nan pandai mambuek surang alah itu dari tiruya ko. Awak anak awak do surang ko pandai mambuek angok. Ah, tu lo bayo anak awak tu. Kalau lah pandai anak awak mambuek angoknyo, jan cameh tu dia. Buek angok serap gak duo kan. Ha, pi ndak ado urang ko. Itu alimu Allah, itu rahasio Allah. Tu pagunoan juo tu untuak mangana Allah. Ah, rahasio itu tigo, ampek lo. Ujuik, alimu, nur, suhud. Ujuik, alimu, nur, suhud. Ampek tu ujuik artinyo ado. Ilimu artinyo tahu. Nur artinyo cahaya. Suhud artinyo mamandang kapado Allah Subhanahu. Di ujuik, alimu, nur, suhud itu apa? Itu adalah nyawa pado kito. Nah, nyawa kito ko juo kito barasiahkan, kito agiah lo makan. Alo makan engko, fa'lam annahu la ilaha. Cubolah agak 100 kali, agak 1000 kali. Kalau lai ndak latiah bana, ndak anu bana, sudah subuah ka manga awak. Sudah subuah tu lah pai je ka sawah tu ndak mungkin. Ah, bajikialah singin ni. Bertasbihlah, bertahmidlah, bertahlillah. Bauntun tangko. Sabab itulah maagiah kebutuhan rohani awak. Sudah tu nan katigo, wujuik am. Wujuik am tu apo tu? Tu nan sifat Allah. Ah, tu nan manyambah tu mah tu. Nan manyambah tu wujuik am, nan disambah tu wujuik muhad. Kalau sabalun awak mangaji, sia nan manyambah? Awak, kecek awak. Ndak salah gai tu dak? Di mano-mano mangaji, sia nan manyambah? Awak aja. Nan disambah Allah, ndak baa gai tu dak? Sabab weh memang alun mangaji lai doh. Tapi kalau alah mangaji, awak ndak bisa manyambah Allah. Manga manyambah Allah, tagak je ndak bisa dek awak doh, kalau ndak dek kudaraik Allah. Maliek ndak bisa dek awak doh, mancaliak ndak bisa, mandanga ndak bisa, bakato ndak bisa, ndak ado bisa ciek Allah dek awak doh. Manga bisa dek awak tu, ndak ado bisa ciek Allah doh. Nan bisa sianyo, Allah sadoalahnyo. Tu awak tagak angko, ditagakkan Allah. Awak rukuak, dirukuakkan Allah. Awak sujuik, disujuikkan Allah. Manga awak angko, awak nan manga-manga. Ah, tapi kalau awak alun bakaji, disabuik tu sakik palo tu mah. Manga lo Allah managak angko, banyak nan tagak Allah tu, bilo Tuhan ka duduak gai, cek. Awak tagak Tuhan tu, Mak Ipin, Allah lo managak, bilo Tuhan ka barangah tu, cek. Oh, ndak takah tu caro tu, cek. Ah, dek dikudaraikan dek Allah, mangko bakudaraik. Dek disamiakan Allah, mangko mandanga. Dek dibasiran Allah, mangko maliek. Dek dibakalamkan Allah, mangko bakato. Dek karano diadoan Allah, mangko awak ado. Ah, tu tingga lengko. Tu tingga mangaku je nyo, Mi. Mangaku ko maiyo je, iyo lah tu. Jadi bantah, den ndak, den tagak sorang anjing ko. Ha, ndak lamo stroke. Ha, tagak lah leh. Ha, ko nyo nan tagak sorang salamo tu, di laman tu saketeknyo lah, malewa-lewa kaki e. Ha, urang rumah mulai banci caliak leh. Diusui lah elok ka dapua. Di dapua tu lah jo lalok leh jo lah, anu mangedek empat lewat cik. Awak lah turun dapek garengkang elok dapua e. Tibo di dapua tu pulo malang lo mahimbau je tiok jam. Piak neng ka sungai. Tiok jam mahimbau barati. Iyo lo dek bini tu bisuak. Kok agak tu banyak jo labai je, kok tibo jo labai. Oh, gomai siko lo salah ya. Alah, ambo tampuah sajo itu, Bang. Oh, ayo. Kalua kapandaian itu lah ditampuah. Baa kaba? Agak itulah jo, kada di dapua ko jo lalok tiok jam maimbau ambo je, ndak lalok lo ambo doh. Kok di sumua je jo lalok ni, bah. Ah, duo hari lo sumua mati. Ah, yo ka mandi le. Ah, yo tu makasuik kan ndak ado awak mambuek kato datang ko. Iko kalau lah lamah. Wakatu kudarek diagiah Allah kuaik, iradaik masih bakagandak, samiak masih maliek, kalam masih bakato, masih segar bugar, ndak takana mangaji, kan iko panyakik urang kini. Alah sakik, alah tuo. Ah, baru nde, ba ndak mangaji den dulu, yeh. Alai, nasi lah jadi goreng. Urang nasi ko jadi bubua, awak jadi goreng, baru ni tu. Tu lah babayo tu. Badantang lagi. Bakadang-kadang. Jan ditiru neh manedar, piak bagayo ingkin ditutuik umah capek. Ah, dah carito deh. Duo kali bagayo ingkin. Ah, bakunci jo umah taruih. Ah, sudah ko awak pagi ingkin le kalontong. Lontong imbau, ya. Aduh, lontong. Bangih tahanan di bangih ne ke awak ko lah ndak tahu awak. Lah tigo kali gayo ko mi bagayo ingkin ah bakunci dari umah. Ah, kalau tek nyo pi bagalek ka Solok, ma bagalek. Nah, Bapak Ibu, dunsanak yang berhormati, ulang baliak kaji. Dia tadi tu, wujuik am baru ye. Wujuik am tu sipaik tu ye. Tujuah itu jo. Wujuik am tu, wujuik atau ado sipaik Allah. Manye tu, sipaik ma'ani tu wujuik am jo. Ah, itu nan manyambah Allah jo tu. Nan manyambah tu sipaik si wujuik am. Mukasuik, baru si wujuik am manyambah tu ko, sabab wujuik am tu di awak. Awak tagak dek kudarat Allah, awak rukuak dek iradat Allah, awak mandanga dek sami Allah, awak maliek dek basir Allah. Semua yang awak pakai untuak manyambah Allah tu namonyo wujuik am atau sipaik la ilaha illallah. Dengan sipaik Allah tu lah awak bisa bakato, bisa maliek, bisa mandanga, bisa sagalo-galo, dengan itu. Mako ndak awak nyambah tu ko ndak. Tu manga je awak, awak tampaik jatuah karajo Allah. Ha, tu awaknyo tu. Dengan ado kudarek bagarak awak. Kecek awak bagarak. Kecek awak manggarik. Kiro ndak kudarek Allah. Dengan ado sami Allah, mandanga, tadanga dek awak kecek urang, kecek awak mandanga. Kiro nan sabana mandanga, samiak Allah. Dek ado basir Allah, nampak urang dek awak. Nan kecek awak, awak maliek. Nan sabana nan manampak tu samiak Allah. Allah, basir Allah. Jadi kalau model tu kaji tu, Angku, nah, tantu awak ko ndak ado manga-manga, ah, tu sabana kaji dah. Tu awak nan ndak ka balai ko, nan ndak di nan ado, itu adalah kudrat iradaik. Nan dipasang dek Allah iradaik tu ka awak. Nan ndak ingin ko mai awak tu, iya, itu iradaik Allah. Nan ndak sagalo macam awak itu kudrat dan iradaik Allah. Maka, dengan adonyo kito mangaji model ko, wak pulangan ka Allah, kok bakudarai, wak kudarai Allah nan awak pakai, kok bairadaik, iradaik Allah, kok basamiak, samiak Allah, kok babasir, basir Allah, kok bakalam, kalam Allah. Ado jo awak punyo lai tu? Ha, kalau ndak ado awak punyo lai tu, ha, bak nyanyo Allah basuo lai. Bak nyanyo Allah ko baa ko, bak nyanyo Allah ko baa takana dek Allah. Baa takana dek Allah, yo dah tarimo tu nye. Ndak ado maupek-upek, ndak ado awak kali anu mako manyasa-nyasa tu dia. Baa nak manyasa awak tu ko, anak ka disasang. Mo indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu, indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak. Kalau takdir Allah nampak dek awak dah, Jun, sanang awak dek nyo. Ajo karajo batukang saminggu. Saminggu kali 150, 900 pitih ajo. Ndak dibayia urang ajo. Ko urang mah mintak bali gincu ah. Kutiko pitih wak manimo tu biasonyo jo. Jo, gi satu jo, pitih 200, 300 diagiah mah. Mantok kau den mah, den boso ko mantok urang mah jo, Pak. Pi katiko pitih ndak diagiah urang ko baa dek jo. Lah kala ka pinggua awak, paluah di ateh atok mato. Ha, tibo hari satu ndak ado manimo gaji. Wah. Ha, di siko puno kaji ka jo. Dilantak no, urang tu dikaja no, urang tu kumah bangih-bangih no ajo, nan indak ka manimo. Indak jo manimo dah tu. Ha, urang nan kadang-kadang awak diuji lo di Tuhan. Di siko lo tando e, lai ado kaji tu apo indak. Kalau mandanga kaji tu, yo lasuang ko, yo bana taban, ndak ado nan mambantah urang tu. Awak bakudarat di kudarat Allah, yo tu iyo. Apo nan tasuo kahandak Allah saro tu, iyo mangaku je saro lah urang nyo. Iyo kahandak Allah nan tasuo ko, iyo. Api tibo kahandak Allah tu ndak sasuai jo pangana e. Ha, nyo manyonggiang-nyonggiang ka ateh langik. Pi awak laki-laki kadang tatahan juo dah, Jun. Nan padusi ko ndak talok deh. Lah dijua kacang. Ndak dibali dek urang kacang, dibali urang ndak bayia lah pitih dah. Nyo ka bali lado. Ayo, tapaso bagunjiang ka ngamai lai. Awak laki-laki, alhamdulillah, Tuangku, insya Allah lai tatahan-tahan juo. Nah, di siko tantu e, kalau iyo kahandak Allah, kadang awak diuji dek Tuhan. Nyo mangaji tasawuf ko, ngaji paham ko, model ko lo mah, gak banyak lo ujian e. Iyo, tapi nan talok dek awak nyo. Nan indak talok dek awak, ndak lo ditibon Allah ka awak tu. Lah, jadi dengan adonyo kito mempunyai satu paham bahwa semuanya kudrat dan iradat Allah, mangko tananglah jiwa ko dunsanak. Ko nan dicari mangaji ko ande-ande dunsanak. Tanang jiwa, lapang batin. Samo tu nyo, urang ka rantau manga tu cari rasaki. Bilo sanang ati tu, bilo dapek rasaki. Pai ka Jakarta, Medan, Bengkulu, Banduang, Jambi, Batam, ka ma lai, Jakarta, ka Bangkahuni, sagalo lah di rantau, ampek namo, ka Jambi, ka Dumai, ka Palembang, Bengkulu Utara, Bengkulu Utara Selatan, Timur, sampai ka Dumai, sampai ka Kandih malam tadi tunggai, mantau taruih lah. Ah, cari ko rasaki. Bilo sanang ati tu, bilo dapek rasaki. Awak mangaji, ah, cari ko ketenangan lahir dan, ah, basuo nyo kaji tu teh. Tu bang, ko awak lai ngaji tu ko, belum lai basuo lai, tadanga ko pitah nyo sangijau. Lakik wirik limo ari. Lakik wirik sakali lai lo. Ah, kadang tu wirik tempo tu ko lah, lah sakali sabulan ngaji lai. Ah, tempo duo kali sakali 45 ari ji. Tempo tigo kali sakali 2 bulan ngaji lai tu. Ah, nah. Nah, jadi untuak itu, karano kini kito wirik perdana, ambo imbau sampai-sampai ka kawan awak nan alun tahu, nan alun tibo tu lai. Awak ngaji tetap jo, ya, kek nyo, kek suak, kek caliak, awak ngaji lai, wak. Aku kini bahas nan kupi sabuik tadi alang ni. Kalau ndak ambo kini ngaji doh, ari kek katibo ndak lo bisa ambo doh. Nah, dulu jadwal ambo di Bengkulu, ambo barangkek ambo. Ambo barangkek Bengkulu tanggal 30, acara Bengkulu, tanggal 31 ambo di Jakarta, tanggal 1 di Jakarta, tanggal 2 ambo pulang. Tanggal 3 baru ambo tibo rumah liak tu. Nah, jadi tu setelah memprediksi etong-etong, ah, kasudahannyo rumah Mak Ipin ko jadi mundur-mundur sabulan ni kasudah. Tu tibo lai wirik Piaman cek lai ko. Ah, tu mangko batelepon je patang lai, ambo di rumah. Lah, tu yang katigo tu, eh. Ujuik am nan katigo tu jo, eh. Nan partamo a'yan, ya, nan kaduo a'yan, nan katigo ujuik. Nan kaampek ujuik muhat, zat Tuhan nan barnamo Allahu, ujuik muhat ko zat Allah. Ujuik muhat tu. Ujuik muhat ko zat nan sabana ado. Zat Allah, itu nan disambah. Nan disambah ujuik muhat. Nan manyambah ujuik am. Nan dipersambahan, nan dipasambahkan, disarahan, tu dipasambahan tu. Dipersembahkan segelas air. Apo nan dipasambahan ka Allah? Yaitunyo ujuik, a'yan, ko dipasambahan. Karajo ko tubuah nan kasa tu mangko sarai basuci dulu. Berhadas, berudu. Sudah tu alih ko barasiahan hati. Lah barasiah sarolah ko baru disarahan kapado Allah. Tu mangko bangkek Allahu Akbar. Abihan saluruah kegiatan agian ka Allah sarolah. Nah, tu nan dipasambahan. Tampek engko, tampek manyambah di a'yan, tu nyawa tu. Kalau ndak ado nyawa, ndak bisa manyambah Allah. Banyambah nyawa ndak ado. Di tampek di sabitah. Nan dipasambahan tubuah. Tampek manyambah di nyawa. Nan disambah ujuik muhat. Nan manyambah ujuik am. Jadi kalau sia disambah jawek Allah, nan manyambah awak, tu ndak jadi kaji lai doh. Nan manyambah awak, nan disambah Allah. Tu nan dipasambahan apo lai? Tu ndak ado lai doh. Ha, di tu mangko beda juga. Kalau ado urang manyabuik, nan manyambah awak ko ndak baa tu doh. Nyo mungkin dek lo mangaji, jan kecek lo nyo andi. Sia nan manyambah awak, mau disambah Allah, adih tu dulu. Ndak baa juo tu doh. Tapi alun basuo kaji dek lai. Taraso duo jo Tuhan baru tu. Di awak baduo jo Tuhan tu ko. Ha, beko dikaji saketek lai. Tu sudah nek lo. Lah, jadi bilo lah duduak di awak jalan, tingga lai ko. Lah tantu di awak jalan tu ditampuah jalan ko lai. Tantu jalan ka Piaman lai nyo tu ko, pi ndak pernah ka Piaman sakali alah juo doh. Tu bayo juo tu. Baa sarae tibo di Piaman, tinggaan Pang Toboh lo. Tinggaan areh lo. Baru tibo di Piaman. Baa tibo di Allah, tinggaan tubuah, tinggaan nyawa, tinggaan sipaik, tinggaan ujuik. Kalau itu kana kurah diri ndak? Batinggaan nan ampek tu dulu mandeh, baru sampai awak kapado rahasio Allah Subhanahu. Ndak lo awak nan sampai kini tu lai. Sia nan sampai kini lai, itu rahasio Tuhan lo tu mah. Baru dari Allah akan kembali kapado la ilaha. Babao sumbayang ne eh, kok bautang babayie ne eh, kok piutang batarimo ne eh, kok basalah minta maoh ne eh. Awak ka minta maoh ko nan paliang maleh jak dulu ko. Tek, etek ka masuak padang palak jo umi nak tek, yo minta maoh nak tek, ndak paralu dek den je. Etek ka badunsanak, yo ka badunsanak ado tu, ko tu urusan kami dunsanak lah, ndak paralu tu ko singguang, bukan ka minta maoh indak. Den putiah tu lah di kubua dungku nak den ka minta maoh lah. Lah putiah lah, nak minta maoh urang itu. Masalah ayam e naiak. Ka rumah den diciriak ne keramik den. Alah, ilah, ilah. Gara-gara ciriak ayam, masa ndak pakai sapon. Namun agak sapon tu bodoh lo, pado si Amek tu. Si Amek nak bodoh nak tu dah. Iko urang nan bakaji, urang nan bausaho mambarasiahkan diri. Barasiahkanlah diri kito satiok saat. Bertobatlah satiok saat. Beristighfarlah satiok saat. Beribadahlah. Kenapa engkau? Dengan ibadah, dengan istighfar, terjalin hubungan dengan Allah. Baa urang nan ndak sumbayang tu, katie lah. Jan itu lo dipikian. Nah, yo dulu urang lah tuo pado awak, anak-anak mudo sumbayang ni. Lah tuo pado awak, lah putiah uban eh. Lah bacucu piruik eh. Ndak ado takana nak sumbayang deh doh. Baa tu tangko, tando ndak ado dapek hidayah. Sabananyo hidayah Allah tu baserak-serak di dunia nyo. Cuma awak ndak muah maambiak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, tu hidayah Allah tu. Ha, nyo ndak muah masuak surga lah. Kecek nyo ndak dapek, awak alun dapek hidayah lai. Tu urang azan surga tadanga dek ang lai. Pi nyo ndak muah maambiak. Hidayah Allah tu ado, pi nyo ndak muah maambiak, tu masalah eh. Azan tadanga, urang azan nyo tiok wakatu urang azan masajik. Ha, tu ah. Azan urang tu mah. Tu hidayah namo tu mah. Ha, nyo ndak muah doh tongko, baa ndak muah eh, alun anu lai, pangana. Pangana alun ado je lai doh. Ha, kama pangana manusia ko tongko. Nah, tu kaji tentang apa itu tongko? Tentang jalan kapado la ilaha.